Longnon jo, arni the-olo. Iso therak re ma? Kopisi therak nangji dolang penang song bong ke. Lahai ke dobompo. Chesong! Ne personal matter along angbong nangji-ong nari. Monit keso ahut kerap dolong ke ne kopailo. Nangtum ason ingthin atum aphan kepare ke ne duty lo, chinilo. Oi Kumarli. Laso amonit ne lam narji jo. Oi Kumarli. Nangtum le pare noi. Ya, ya. Ya. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot irui pen ephong jasemet lamthe isi ajai mek along. Nelitum jasemet lun kan temu kethek atum lapen film artist atum aphan nelitum labangso irui pen ephong lamthe isi ajai mek along nelitum chingki bom vang bom pen pini sitame apor mesen ajoine si ilitum kachinghon nei Karbi Anglong nihang nijang pen nongnam kachethang klong Karbi Lamarjan along cheparjan dunver abangphu alangliphan nelitum kaprek kaprek artist atum aphan hanglo pote haladak isi comment section along alangli amen penang an rat atum pen isi nangchiningri do, Facebook along sitame lapen Instagram along sitame alangliphan, Sanjoy Terang aphan sitame labangso chihu chiput ajai mek along alangliphan sitame van nangji pu nelitum aphan kaiketa isi feedback do. Lasi nelitum sitame matha alangli pen nelitum alangli akai alamo lamthe isi chingki ponji pu nelitum ta matha ponbom. Sitame alangli busy schedule, non abangke alangli business pine si choklem bom si alangli kaita apor kadure ajoine nelitum aphan ta apor nangchipidun the. Pini abangke pu birta che-ap masi alangli ta hem pini ke doji pu masi nelitum ta Karbi Anglong Live pen alangli dak Inglong Cherop alangli ahem si vanglo. Ilitum kachinghon nei Sir Sanjoy Terang, alangli ke Karbi Lamarjan, alangli la kanghon amekri lapen Lamsam kali. Lamsam. Lamsam. Lamsam along pensi alangliphan jasemet Sanjoy Terang pu chethanglo. Didi Muluri pen chenglok penang an Karbi Lamarjan alangli cheparjan dun abangphu lo. Alangli ke isi Karbi modern film along ke alangli ka shooting dun natural acting pen chenglok alangli kachepaduk ajoine si Karbi Lamarjan sitame penang an kachingthur lapuson theklonglo. Sitame isi a-gap si alangli chibikoklo, jasemet alangli sitame piso sumi enlo, ahem arit chepangchulo, amatsi apor che-en nangkok, amatsi ke lam arjan anatthu alangli apor chipi un-edet asonsi thekponlong. Sitame alangli kaike mada Karbi Film Society along alangli chepaduk dunver, lasi aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live aphan lapen Karbi Anglong Live kelang rat aphan nangli apor nangchipidun thekpon, nangliphan suri suri kardom pajirponlo. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong Live aphan chorolo alanglitum ta neliphan nanghumri pen dak an kevang apot. Lasi arnisi pen lo alangli ta neliphan nanghangbomlo, bonsitame neli ta apor chipi thekthe apot alangliphan sitame diya chohanglo. Sitame pini arni an abangke chetonglonglo pen vang apot ning samlo, lasi Karbi Anglong Live pen kevang apot neli ahin pen alanglitum aphan sitame poho epak pak archo-i pulo. Lasi ning kangsam pen dak neli hem kevang pusi, lasi alanglitum aphan karcho-i pulo. Nelitum si thangnat man. Thangthe, thangthe, thangthe. Nelitum hem si vang mati nanglitum. To poho epak aro. Oh. To, to. Choro par. Lapen hai matala patur, apa alangli ke patur, camera patur abangphu aphan sitame, langli non dang nangli. Puan. Alangliphan sitame poho pen epak archo-i. Puarum angin, eh? Choro parlo alanglitum vang apot. Oh, de. Nangpatur no bang ke. Nelitum ta tongsekot kevang amatsi alangliphan ta thangnat ta vanpi mo vedetlo. Sitame alangliphan ke nelitum studio si kechopha alam do. Amatsi it studio alongsi alangliphan ta nelitum sitame kethik do sitame menmen alangli hem le vanglo, amatsi nelitum ta tongsekot kevang ahem ta chini nangkiri loksi kevang. Ahem abangke arlo ansi chepatusit. Sitame isi corridor do, lapu pen Inglong Cherop arvi pen vanglote alangli ahem ta ingjangpik lapen jasemet pu checharlo ma ani aphan? Kalang lo. Oh, lapu ani amen koson? Melina Kramsapi. Oh, lapu ani Melina alangli ahem sitame chepangjangpik, ahem sitame nelitum mohor penang an enlo, lapen ahem ta ingjangpik, a-color ta ning dokpik anlo, a-room ta isi thekrongkrang side lapen interior design ta mepikpik, alanglitum ke banghini ta artistic mind lapen banghini ta isi modern lifestyle, lavish lifestyle alanglitum kedo aning hang amatsi alangli ahem arit ta la-an chepangchulo, lasi artist angbong hem kangjang ke alanglitum ta Terang hem ta edonlo si choro parlo. Tangte ilitum apor phalangno ni pin pen jasemet nangliphan le ilitum lamthe isi ajai mek kecheng pen jasemet nangliphan nangkarju abangke lalo, nangli mahang kethek, nangli rong, sarpi sarbura pen korte bang ko-ansi do, lapen nangli school konat pensi nangli kechengsi education apart abang, labangso background le nangli nangthan dun. To, neli mahang kethek ke ha Burapahar. Burapahar pulote konat? Rongmongve adung lo he, Burapahar mate Silumkhua pu ta pu. Kaziranga dak, hadak si mahang theklo. Hadak si LP school, hadak si charlidun cheng. Oh. Silingkhua LP School pu. Haladak si charlidunlo lapen charlidun pen neli class 3 lo hadak pen la sabura abang ke mane rubber along si klem. Rubber along klemlo lasi hadak pen alangli transfer vangsi dak Diphu an vanglo. So si nelitum aphan nangvandetlo. Nangvansi nelitum dak Diphu nanglelo. Lasi ne ningkan 20 ne aphi an abang ke sabura abang ta dak Diphu kedo le he. An la sakuri abang ta dormaha longle pu mar hedi. Penang an kesung kesiksak ta dolo. Lasi anke nelitum abang kaporhi lahai ta kadure ta porhi ponbomlo he nelitum. Amatsi sabura abang ta non abang ke avelo. Sarpi buri ta avelo. Te sabura sarpi amen ke? Sabura amen abang ke Wilson Terang. Lapen sarpi buri amen abang ke Kungri ke Ingti Katharpi. Kusum pu ta pu he. Oh, oh, oh. Lalo. Te korte bang ko-an nang? Nelitum korte bang pho. Pinsoso akleng inut dolo. Pen arlosomar bang kethom. Oh. Pen neli. Oh, oh, mane pinsomar bang hini, so-arlo bang. Pinsomar bang hini, so-arlo bang kethom. Te alanglitum ke achor arlok chiri lam? Achor arlok ke dolaplo. Hala sabura chevoi angkul he. Arlosomar atum abang ke penang dolaplo. Lapen nelitum abang ke korte banghini abang ke dochomlo, laso ahut ke ajat ta thekthelang. Kachuri non chodamji choklemji ta ajat avarsai ta ave. Lasi halaso ahut neli sitame hajira anta chongdadun longlo. Ba. Halaso ahut hajira la tovar kachotakdun chenglo, 20 toka arnisi. Lapen bali ta chophurlo. Adap 4 baji kethurlo te Diphu aroi along bali kethur damlo jo. Belchai pak. Ba. An la kudambom, dambom, dambom, dambom mat. Mane neli art ta klem-o mati, artist akam he, art he. Oh. Portrait lahai ta bonai, aphrang phrang la festival ahut ta la, pilo pupo, mini festival he. Stadium field alongsi bidun cheng, festival. Zonal festival he. Hadak chobidun along ke art ahormu chojorlo, laso 150 isi mane bhari bhari jo mane portrait he. Chinilo. 150 lasonsi chojor. Pu art klembom, klembom, amatsi lapusi chongdadun bom, dunbom, si monit chinibomlo he jo. Amatsi lapusi dunbomlo. Oh. Ante ha rong pen Burapahar ason son ke isi atok, rong atok. Pen hadak ajourney Diphu kosonsi nanglelo? Lalo mo pen chethanbom la sabura sakuri klem at he. Oh. Jongsi sabura si nangkevanlo apot imahang nangpaklarlo ason dak along, Diphu an nangpalelo. Oh. Jongsi dak le nanglele pu asonte ha rong si dopo, piso enkokpo la, piso apekok chi-ilai archot pu bon. Ne matha, jongsi la sabura nangvanve asonte, pule matha jo. La abang ke lalo sitame non ke hako ason ke lo. Hako ason. So-arlo atum aphan ta ilitum punolo. Puno. Athema so-arlo atum ta sopinso ko-an abang keklem. Laso ateng si non abang ke kaita equal lo, alanglitum aphan ta itum kaita choro vek nangji, alanglitum le ave te sopinso ta reng un-elo. Ya, lalo, lasi anke kosonsi nangli la just a minute, film along kengkam kechejorlo tangte? Lalo mo pen neli la art anatthu abang ke penang an akam klem apot. Ante la art ke kosonsi nangli kethekdetlo? Mane nangli professionally kopi nangli by born ma? By born mane, oh, lalo. Methang si hem along la lang langpo he. Mane mo nangli photo do pulote la pupo lang langpo pu hem along charli charli amatsi. Oh. Amatsi laso charlibom charlibom amatsi art anatthu damlo. Oh. Amatsi la recreation park along. Oh. Jitia laso ahut recreation park khuli miraklo. Oh. Laso si ingpu miraklo si hadak ta art akam do. Oh. Amatsi laso si neli art klembom ahut. Film kedolun cheng avar alam le, laso pensi kecheng le, art anatthu pensi kecheng. Ma hadak klemdunlo. Amatsi laso ahut chongdadunbomlo art mukha akam he. Aphi la Soitendro Terang alang nangli ta chinipo. Chini, chini, chini. La alangli abang ke Santiniketan Calcutta pensi nangkepass. Nangkepasslo mati art anatthu. Amatsi ho ladak art akam ahormu an la Soitendro Terang si ke-en pu jalo. Oh. Laso andar si anke nelitum abang klemdunlo. Oh. Si recreation park along har jitu la tiles pini anta nelitum la Christopher Rongpi pu nelitum banghini. Oh. Ladak chongdadunlo klembom, klembom laso si Soitendro Terang abang isi a-film selam. Oh. Halaso ahut akehai Katharson Ingti lapen la Bhupen Ingti pu latum si actor he. Amatsi neli art bom ahut Soitendro abang nephan nangpulo. Ho Terang saho. Nang ta isi bak asi nangklem un tha ko ho. Pu jalo he. Amatsi bo halaso ahut ke neli ta sok chitlo mane klem ining he di. Oh. Amatsi tonte pu kopi apart lo pu jadugor. Mane thekere kethe. Pu jalo he mane nephu abang thekere thek o. Amatsi labangso det ama asu aphansi nangkachetoidun dak ko nang haladak monit so det nanglang untha pu amat nangkachetoidun laso part. Amatsi laso ahut amatsi asap o part klemdunlo amat halaso ahut Jibon Teron. Alangli Teron sangho kehai. Chini, chini. Cameraman alangli so. Laso alangli ta cameraman la? Oh, cameraman. Amatsi camera alang patur amat so alangli nephan nangthelonglo amat oko nang nelong film nangklem untha ko. Pu ya le. Oh. Nang isi bak apart, mane main part nangklem untha pulo. Chok ante pulo neta ning karong la jo. Oh. Amatsi laso ahut abang ke Teron asangho abang nangpulo amat, chiklo jonni jonthom pen aphi abang ke alangli abang neliphan nangpilo Lamsam. Oh. Hadak pensi anke Lamsam a film abang neli cheparjandunlo, dak pensi klemdunbom, klemdunbom. Oh. Anpara ke an pudunbomlo ye. Oh. Klemdunbom. Jasemet ke koloso lamarjan pensi nangliphan jasemet Karbi Anglong arat atum. Oh, nahok le dam same joho Sanjoy Terang. Nangliphan nangpangthek. Kalanglo hala Lamsam pene pensi. Oh. Amatsi monit atum nephan laso ahut ke Sanjoy Terang pu nang he. Oh. Rong along dam ta jaho, long abang jo, long, long. Puji. Oh. Lalo. Amatsi ladak pensi monit atum nangchinilo he jo. Oh. Anke ladak det pen ke anke penang an film klemdunlo. Aphi abang ke ako Kanghon Amikri pai klem unthulo. Dak pen ke part 1, part 2 ta dolo. Penang an klemlo. Lapen ako neli methang sitame, Ranam Aseme pu. Oh. Neli methang production lo. Hala Mohon Terang pu lapen nelitum banghini le, hala abang co-producer, neli abang producer. Dak ta neli methang production chingpulo. Pen anke methangsi film chepaklang dam nang apot. Ha rong rong atok atok chepaklang dampo. Anpara ke monit bhir apot, gate along ta methangsi dodun nang nang jo. Sitame gate along ta chepatu jo ya lo, mane kangsam adin mati. Doi mahang along lapu ho chiphung thippo gate along ekdom tondun dingpo. Hala kelang atum ta ekdom iphansi nangkisi thu. Duri ho, duri ho, pu ya. Actor aphansi. Oh, oh. Oke ne chiphung he pusi nangchinine le. Oh. Oke ne ta ticket ke sale nangkok-i mati ho. Oh, apo ko-an la-an lo chepatu. Oi, la-an lo ta mane jo. Pen hala Lamsam film abang ke neli methangsi mane poster chepabon dam. Monit atum nangkangnek atum ta do he. Oh. Nangpangnek nang lang kethang lang ave. Muthe ilitum abang ke emethang a-culture. Hala Karbi a-film sitame ansose pangchonang. Pangchonang pusi neli ta halaso chepaduklo. Methang masi poster lahai ta chepabonlo. Pen lapusi neli dunbom dunbomlo yo. Penang an abang ke klemdunlo. Ahoklo la, alangli ke chepaduk alam mo si neli thek pen than kangtung ma lalo. Ilitum ke non ke pu parlam le ilitum Karbi Lamarjan ke, producer atum chepadukpo. Lakh lakh atangka alanglitum field along varpo. Ke ilitum ke, non ke Lamarjan ta kepaklang adim ta ave, cinema hall ta ave, along din ta cinema hall ave. Dak ta angbong along Galaxy pen kene dolo, sitame lahai ta avedet asonlo, non abang ke shopping mall dolo, la non abang ke, non paklang unsi ta 200 bak ticket si jor unchot. Jor unchot. Lasonlo pulote ilitum Lamarjan abang ke penang an non abang ke producer atum abang ke kaphere asonsi thekdun longlo. Anke non ke kelang atum jongsi ave pulote labangso ilitum Karbi Lamarjan ke, ilitum 20 years back si ilitum paphihuppo. Non Assamese film ta non abang ke chingthur-o asonsi thekpon longlo. Sitame ilitum Karbi film ke aphrang 20 years aphrang ilitum ko-an abang keklem la-ansi laso atengsi damver asonsi thekpon longlo. Lasonlo pulote film artist atum abang ke chepadukponji, non ephrang vangji abang ke isi katora asonsi thekpon longlo. Si alangliphan chorore un-e alangli penang an kachepaduk ahut ilitum Karbi Lamarjan sitame isi a-level an dam longlo. Lasi, nangli pen ke penang an ilitum Lamarjan aputhak chingki chethanlo. Tangte ilitum ani pen le lamthe si arju puna. Ani pon vang na. Oh. An, neli cameraman pen nelitum dak nangli hem nangkehumri pen masi ahem arit kelang pen masi, nangliphan abang nelitum kematha abang lalo. Dodole lason jongsi hem arit kelang abang. Hem arit pi jongsi mesenlo pulote. Ahem ta ingjangpo, amir bari ta ingjangpo, han punon, ajat asitin sitame, ahem arit pi jongsi ingtangkring, ahem arit pi jongsi kematha mesen, artistic mind pen chenglok, ahem arit chepangcho abangpi jongsi mesenlo pulote ahem arit ta ingjangpo. Lasi nelitum nangkelak kevang pen nangtheklong ta ahem ta ingjangpiklo, lapen nangli sahab aphan ke kiru kethai pen chenglok kelana pen penang an nangli. Lasi nangliphan nang-arju abang ke lalo, kosonsi sahab aphan, inut celebrity lo, nangli chetongte aphrang ta alangli celebrity lo bon. Kalang. Ma laso aphrang pen tong O, ne alang pen chetongte aphrangsi alang abangke shooting dunlo. Dun, oh, shooting dunlo. Netum abangke kachetong ke alang pen chetong ke netum KSA keklem pensi netum chetong. Oh. Mane KSA Inglongpho. KSA Inglongpho regional, Diphu regional branch alongsi keklem. Oh. Laso keklem pensi netum chetong. Lata kachetong ta kaprek kali Manja alongsi chetong. Athema nelitum matha nangkoklo, athema lapu ke Burapahar. Oh. Ha Socheng Dhenta, Kaziranga, ako Inglong atok pu nangkoklo. Nangli abangke Volongkom Aji. Oh, Volongkom Aji. Oh, tengke nangli ke Diphu si dover. Oh. Pulote Volongkom Aji ke konat arong? Netum Volongkom Aji ke Eragaon si, Eragaon. Oh, sarpi sarbura amen? Sarpi sarbura amen ke, po amen abangke Longkiram Kramsa, anke pai amen abangke Phudang Beypi. Oh, korte bang ko-an nang? Netum bangpho. Oh. Oh, netum arlosomar pakleng chomlo. Oh. Anke pinso atum abangke akibi lo. Oh. Oh. Arloso bangkethom? Arloso banghini, pinso bangkethom. Oh. Ne latum abangke isi le bangpho, bangpho le. Muthe latum abang abangsi pinso atau arloso banghini. Oh, pinso bangkethom. Opposite lo. Opposite lo. Ante la KSA along abangke kopilo arpu ke nang? Netum abangke executive member, halaso ahut abangke. Oh. Central Committee along ma? Central along ma kali, regional, Diphu Regional Committee alongsi executive member he. Halaso ahut. Laso ahut 2007 aningkan lo bon. Mane ne HS exam pi-et pen he. Acha. HS exam pi-et pen laso ahut lo, anparke laso gap ahut lo. Anparke ne hem adung do he. Hala abangke finance secretary lo he. Hala ke Bimol Timung pu do. Amat alang abang puja le he. Nangtum non ini ke exam pi-et lo, thangkam avelo po. Non ko netum along KSA along nang join dunlo. Oh, puja le he. Amatsi KSA along join dunlo. Anke join dunlo, amatsi netum aphan nangtum non ko executive member nangdodunnon pulo dodunlo. Anke la dodundet pen ke, anke netum aphan amen nangpondet pen, anke Manja along aphrang ke lason collection thoson dodo mati. Oh, dodo te ma? Oh, collection dodo anparke amatsi laso KSA Inglongpho atum he, regional atum la Manja along collection kedam jalo, laso collection ahutsi netum abang kachetonglo lapu sar pen ke. Athema alangli ke aphrang pen ta inut celebrity lo. Pulote inut actor aphan nangli Manja along chetong. Mane alangli a-film langlang ma nangli? Halaso langlang mane halaso ahut ke la Lamsam abangke just shooting kecheng anchot lang. Kecheng anchot lang. Oh, shooting kecheng anchot lang. Kecheng ahut lo yo, kecheng ahutsi lapen. Oh, Lamsam film shooting just kecheng anchot lang. A-film release le la. A-film release le anke, oh, kecheng anchot lang. Lason lo. Amat ke proposal ke ne konat pen tong? Proposal le lapu sar pensi nangkele lo he. Pas ke pinso pen dam nangpo. Pinso pen dam nangpo. Oh. Kosonlo nangli matha ma inut film asor pulote koson son ne pu nangli ning pine doubt do ma? Halaso ahut abangke doubt ave he. Oh. Mane first ke as a friend si chingkilo mati, KSA along klem rapetlo, as a friend si chingkilo, laso chingki pensi o, laso amonit abang aning angthin lason mesen, mane puja le he, athe Dengaon conference along ta netum dam, hadak ta dam rapetlo, laso ahut setame ne haladak ta ne ok rinodetlo. Aning angthin mesen non nangle lo ba kan dak lo. Mane hadak Dengaon conference dam, laso ahut nithom ne pine do, halaso ahut ne ok renodet jalo he, hadak conference along. Laso ta alang abang mane as a friend lo he, halaso ahut abangke he. Setame halaso, oh, halaso ahut abang ta mane nang care lo, mane dawai lahai nangvanpilo, nangpacholo. Nang care nangkok po, nanglong nangkok hila di. Mane care kedetlo pute, ani nangdokdetlo mati. Oh. Care nangkok po. Lale. Kali lasi alang setame lapu le he. Oh. Penang an abangke chepaduk, non hem setame la kam klemlo la. Mane prai bhag ke la han thu ke ne ta namjoklo. Oh. Han akhiti klem non ta bonghom namjoklo la. Kibang pen theklonglo ne? Oh, bonghom punon, thengbon punon, carrot punon, hepi punon. Mane kenam nang ke aphuri athe pen dali jangthu. Oh. Anke ok ke khiti klemlo dak po. Amatsi, lasi halaso ahut bokbok setame penang an abangke di, paikari dak Mentila along setame thonam damlo. Bala an. Lasi non ason la bokbok ador isu ateng pulote hedi. Oh. Klang thupik po la bokbok khiti. Oh. Lasi alangphan setame di ke matha thalo, non ason le bokbok do nanglang pulo, biya baru dun setame bokbok alek si chi-i nangpo alang abang. Mane ador isu o ya, share nangnelo. Bokbok alek chi-i anta mane, oh, jonglo ya, ador isu o. Lasi non ma ako duthu nanglang po yo. Oh. Apotlo. Bokbok ba. Penang an klem kheti hai ta. Oh, la, jo, choro, laso. Choro lo. De, lapu ke sahab ke ha Socheng Dhenta, Burapahar ke nangli ke Volongkom Aji pulote, dak Diphu rongsopi along la-an dak ke ser side lo longle anam pen. Lapen la-an ahem kepangjang, keparjap, kosonson pensi nanglitum kematha kabor-i pen laso ahem parjaplo? Mane netum banghini ta chebor-i-olo he. Mane monit akai along pulote mane hem kedo nangji. Kalang, ha. In lapen ehem mane ehem aphrang ke longle si do nangji. Kalang. Lasi banghini chebor-ilo he. Ave aphrang ke, ha, ong hem si piso men lo. Mane piso men mane la Karbi aron ke hako pen ta piso kemen pu do mati jo. Betul, betul. Amatsi un-an mendunlo. Amatsi met ladak pensi anke neli ta dobom dobomlo, kam ta choklem bomlo, laso sa pen ne contract lahai he. Bang akam sitame chonamdunpo, lapu klembom si pusi jo dunbomlo. Amatsi hem ta pu jene tene chikimlo. To kedo-an ta hem alongsi chikim, chepalutlo. Palutlo he. Oh. Sitame chorolo nanglitum la-an kepangjang ahem. Te banghini angbong komat me inut bak ke voreng avarsai dolo ma, mate klemdun? Voreng avarsai pu ke avelo he. Non amat ke neta ini la ICDS along abangsi choklemdunbom. Non abang non ko ke he. ICDS alongsi klemdunbom. Ai. Ante sahab ke ne ko, ek film ke ningkan isi pen batai isi ba batai hini bak si longchotji. Pen hadak pen ke ale long-oji pu ta ilitum ke chetheklong lorlo. Pulote nangli la arnivang kereng labangso gari motor kevek punon, hem rit arnivang laso kecholong junlong. Pen lahai ke kosonsi nangli che-maintain lo? Lapulo la jirpo atum pen, jirpi atum pen pu chelangpo, la kam aso sa cherap he. Lahailo kam cherappo, lapusi klemponbomlo. Lahai la bill longle sek ta aphrang aban mokha la draft apoisa mokha chiuthai bompo, lapusi. Ha kelong ahut abang ke longthupo, preng kachitubom, chorambom, lapusi rengbomlo ya. Lapusi. Nangli la film line along, film lamarjan klemdunbom ahut sitame, shooting dunbom sitame, nangli hasun mathadunde ma, mate arleng the along petdunde ma, council along pini voreng avarsai long asonte, nangli hasun interview pidunde det ma, mate? Interview aphrang ke pi ke pidunlo he. Mane LDA aphuthak sitame pidunlo. Tame la main abang ke itum background ta nangkok mati jodi. Amatsi halaso de background ta ave ta ave. Non abang abang ke choklem-i pusitame arta ta kelelo apot. Kalang lo, kalang. Ningkan phlikep ra kethom kele thulo jo. Ampara pulote mo retire damthu phitpo long sitame. Ba non ke choklem-i sitame non lama din akai abang chethan hur he. Mane pine voreng avarsai aphan pusitame asap abang le pichomche pulote longle pu he abang chethan than kali ne kalang ne. Ta hala kipi pen pulote mo hala retired phitlo pulote halaso apoisa ta mo chiuthi thete. Chelonglele amat juthu kong na pu ta ju. Non ne arta ta kedinlo, pu alam lo jo. Kalang lo, kalang lo. Lahai lo. Then ilitum penang an apor enlo, pen penang an alam ilitum chingki chethan dolo. Te ilitum la lamarjan aphuthak jasemet ove kimi atum non abang ke penang an nanglitum aphan nangthekdun long pen isi inspire lo. Hala ilitum aphan ke, ove kimi atum aphan jasemet nangli as a senior artist ahin pen kopilo message piji? Neli ahin pen message kepiji ke lalo. La Karbi film itum aphuthak ke ilitum abang ahok lo la methang culture apot. Klem nangji jonghe longnoi longle non netum ta halaso ahut ke avedet sitame netum methang ajutang pusi. Mane nelitum nang abang ta klemponbomlo. Poisa aphan pathe nangne. Ine ke non lama din akai ke poisa ave te monit kereng un-e apot. Kalang, kalang. Sitame hala ta nangji he. Tame ilitum abang ke la-an kalilang je ilitum bang adim along ason la Bollywood atum ason la akror akror bang alongle. Lasi penang an non ove kimi atum do he. Film klemlo pen film klem pen de dopo pu matha nangne. Ape ako film klem pen ne ekdom jo bhari amonit lo pu ta chematha nangne. Nangne. Mane ilitum ke methang culture apot klem dam nangpo. Ansose ilitum culture a-film abang chepethang, pachethang nangpo. Lasi ha bojar kedam atum dak mane mana actor actress atum ke dokok tahai therak duk tik tik ne ke. Actor amonit le la han chonam nam ta therak me-ong damde ho. Atum ta dokok tahai. Si halai matha nangnelo lake methang culture te klemlo ha nangni ha hala bojar kuri dam sitame sikai sivet ta namhai nangpo. Lasi methang culture ansose pangtang ponji aphansi ove kimi atum ta lason thakthak si klem pon nangpo. Oi, Komarli. Neli ke Sedeng Teron aphansi akecheng kardepji pu. Chesong! Ne personal matter along angbong nangchong nari. Monit keso ahut kerapdun long ke ne kopailo. Nangtum ason ejang thin atum aphan kepare ke ne duty lo, chinilo. Oi, Komarli. Laso amonit nelam narji jo. Oi, Komarli. Nangtum le pare noi. Ya, ya, ya. Ya. Te labangso ilitum lamthe isi ajai meng jutji aphrang phrang nangli ning aklong pen nangli kai along nangli struggle life punon, nangli keklem kedam along punon, ma aphanlo nangli ning aklong pen lamthe isi choro kangtung? Lamthe isi choro kangtung abangke ma la monit kedo le he. Oh. Ahokpet abangke pudam-et te alangphan ta ro dam undun ke. Very chibong ke chingchek bompo he. Oh. Ining arlo abangke kaita alangli si support do, support ajoine si pini an ta lalo. Kalang lo la. Pule, oh, nang support unde pu asonte ne inutvet ke ne ta un-edet ji. Kalang, kalang, exactly. Pen jirpi jirpo atum sitame penang an dolo. Oh. Nang support dunlo, pen nang cherap dunlo. Oh. Si jirpo jirpi kadokave atum aphan sitame ning chingsam abangke dolo kadokave aphan ta. Oh. So, lo, ante women empowerment aputhak jasemet so-arlo atum voreng avarsai avelo pu amat hor chodang aret. Mate kaprek kaprek creative idea do pusitame klem abang avedet. Te alanglitum aphan pilo puji, jasemet mohila so-arlo atum aphan? So-arlo atum ta kisuman atum ke kethek a-talent ke sob aphan ta Arnam ke isi a-talent pi. Pi tema. Okol mane sakuri aphan pu ke kali. Kalang, kalang. Lasi mane a-talent ke mane isi apor ahut ke halaso pusi, halaso a-talent si chi-utilize nangkok titi, nangkok titi. Lasi mane ilitum along ke avarsai ke dopik. Choklem i pulote. Correct. In. Hor kachotun kachodang pen chenglok. Oh. Longhong kachopangreng pen chenglok. Oh, exactly. In. Vo kachopangreng pen ta, vo chopangreng pen ta penang an ale do. Oh. Athe ne aphrang ta vo penang pangrenglo. Vo penang pangrenglo mati. Longhong ta pangrenglo. Oh, longhong ta pangreng-olo. Laso longhong pangreng ahut abangke penang an ta dana roidunlo. Lasi lahai lo he, lahai abang choklem nangji. Ake non ne mena mat setame ne non ke ini cutting lahai ta ne mena si, oh, lahai ke choi perik, lahai kacheroi. Oh. Oh, muthe kethak abangke la pini anchot lang kethak he. Oh, oh. Akaprek abang kethak thelang, la setame ne pini abangke pak thom ne anchot lang kethak. Acha, in, acha. Mane halaso ahut abang, halaso ahut lo he. In, setame non abangke, lahai abangke stop-etlo he. Oh. Non abangke la keroi abangsi, oh, peri keroi abangsi keklemlo, non abangke, oh, peri keroi plus la bari along he, han ke-e lahai lo. Lalo la keroi kethe, han ke-e mane neli abang ta sabo poisa sitame kondun jokplot titilo ya. Kali pulote bojar along kethon dam keroi anam ipinang lipo. Lalo, lalo. Alang kethe jani neli ta basi le, laso basi apot abangke han pini nim nam longpo jo. Lasi lapu so-arlo atum, oh, setame hedi, dojoi nangne. Exactly. In, dojoi nangne mane lalo choklem chepaduk nangji. Kachoklem, oh, chepaduk nang ke lalo kephir kethak punoi, lahai setame ale do, keroi punoi, lahai setame ale do. Lasi lahai ahin na setame okol sakuri aphan chotonlok nangne. Exactly. In, chotonlok nangne. Akaprek akaprek atovar avarsai ta do, halahai choklem nangji. In, oh, lalo. Tangte penang an apor ilitum Karbi Anglong Live pen alanglitum aphan cho-enlo. Lasi alanglitum akai ansose rengdok rengni, Terang hem hemtun isi ansose rengdok rengni, ansose bari bithung, ansose pangcho lonang, sok sang rantik ansose pangcho lonang, lapen alanglitum banghini sitame ansose phumen phulok achethe pading lonang, lapen labangso Terang hem hemtun lam kelam phong avepin pen kai ateng, kai ameng, kai amang choboche longverji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen lapen Arnam ahirjume nangtum banghini aphan sitame nangpajirsi pini labangso lamthe isi ajai mek along lapu-an lengton ikok nang tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arap aphan kadokave kardom chipiklang. Kardom.